Rusty. Dobrze. Proszę. Co ja tu mam? Co tu mam? Zostaw. Dobrze. Hop. Dobrze. Hop. Dobrze. Hop. Dobrze. Siad. Siad. Rusty, siad. Dobrze. Biegnij. Rusty. Rusty, chodź. Rusty. Dobrze. Proszę bardzo. Noga. Dobrze. Noga. Dobrze. Noga. Dobrze. Noga. Dobrze. Brawo. Noga. Brawo. Co tu mam? Co tu mam? Co tu mam? Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Dawaj, dziada. Dawaj. Dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dziada. Rusty, chodź. Siad. Dobrze.